Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн вӑхӑт нумаях та юлмарӗ, часах пин-пин шкул ачи тата студент парта хушшине ларӗ. Тунтикунсерен министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура вӗренӳ заведенийӗсенче абитуриентсене йышӑнмалли тапхӑра пӗтӗмлетрӗҫ. Паян республикӑра 15 аслӑ шкул ӗҫлет, пилӗк ҫул каялла 23 пулнӑ. Ҫулсерен шкул пӗтерекенсен йышӗ 500 ҫын чакать. Анчах ку вӑхӑтлӑх пулӑм. Кӑҫал пӗрремӗш класа килекенсем пӗлтӗрхинчен 3000 ытларах. Вӑтамран аслӑ шкулсенче пӗр вырӑна ултӑ заявлени панӑ. Чи пысӑк конкурс педагогика университетӗнче. Пӗр вырӑна сакӑр ҫын. Бюджет вырӑнӗсем пысӑках сахалланман, анчах та ҫав шутра конкурсӗ хутшӑнса пырать. Уйрӑмах техника енпе ҫыхӑннӑ профессисемпе, уйрӑмах ял хуҫалӑхпа строительство енпе ҫыхӑннӑ профессисене паян пирӗн ҫамрӑксем кӑмӑлласа суйласа илеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республикӑра юлакан ҫамрӑксен йышӗ ӳсет. Унчченсенче пӗрлӗхлӗ экзаменра пысӑк балл пухнисенчен ытларахӑшӗ Мускава е ытти хулана тухса кайнӑ. Владимир Иванов министр пӗлтернӗ тӑрӑх, ял хуҫалӑх академийӗ, агрономи, агроинженери тата ытти хӑш-пӗр факультета бюджетлӑ вырӑнсене студентсене илсе ҫитереймен. Ҫавӑнпа та унта авӑн уйӑхӗчченех документсем йышӑнӗҫ. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн вӗренме каяс текенсен йышӗ ӳснӗ. Ку та лайӑх кӑтарту. Эппин, ҫамрӑксем хӑйсем кам пулас тенине пӗлеҫҫӗ. Хӑш-пӗр техникумпа колледжра конкурс аслӑ шкултинчен те пысӑкрах пулнӑ. Раҫҫейре виҫҫӗмӗш ҫул пӗтӗмӗшле диспансеризаци иртет. Кӑҫал республикӑра 220 пин ҫын сывлӑхне тӗрӗслемелле. Кун пирки Алла Самойлова министр каласа пачӗ. 60 проценчӗ больницӑсене ҫитнӗ ӗнтӗ, вӗсенчен 26 проценчӗ сывӑ. Кашни улттӑмӗш ҫыннӑн шала кайнӑ чир пур. Ҫав вӑхӑтрах вӗсенчен пысӑк пайӗ хӑйне сывӑ тесе шутлать. Самӑр ҫынсем те ытлашши килограмсене чир палли пек йышӑнмаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсен пурин те е холестерин, е юн пусӑмӗ, е сахӑр шайӗ пысӑк. Диспансеризаци вӑхӑтӗнче онкологи пуррине те пӗрре мар палӑртнӑ. Чылайӑшӗн пӗрремӗш тапхӑр. Эппин, вӗсене сыватма май пур. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров.